Oyente bon tardi, bon bini serka nos serka bo programa dushi, bo programa di tur merdia di djaluna pa djabierna, bo e programa Deporte Mi 94.7 na voz di Boneiru. Despensa. Bon siman pa tur tur nos oyentenan. Mi ta spera ku boso a pasa un felis weekend, un weekend pisá i nos ta den ougùstus ki ke men di awe nos ta na kuater ke men di ban mira awe dus tur hende ku di Special Olympics un Caluroso saludos di parti di nos un felicitacion na Erika na Renny Winklaar Boris Feliciano tur hende aki un bon dia e nos sponsornan natural ok awe mi ta bay tin un invitado prome cu ne yega mi ta pasa un par di informacion locual nan cu Di weekend, vooral di beisbòl Major League, Major League Baseball, e denan a tuma diferente wega lugá a e bo mesa i e standing a kambia shownan. Mi ta bisa bosnan den standing kiko por pasa, ki ken por subi, ken por baha i a sosodé algu vooral den American League East aki ke men di ban wak ku ne ta sigui platform asina aki pasobra tin kambio pisá. Ok, shona nos a ranka sali mesora ku e resultadonan di wega djayer den Major League Baseball. Nos tin kaminda ku Boston Red Sox e ta dal Houston Astros 6-1, Los Angeles Dodgers ta dal Tampa Bay Rays ku skor di 3-0, Tampa por a yega na ni un kareda. Bo tin Atlanta Braves a gana Cincinnati Reds 4-2, Milwaukee Brewers a dal Washington National ku skor di 14-3, Kansas City a dal Toronto Blue Jays ku skor di 7-4. Nan tabata tin mester di 10 inning pa nan por a gana Toronto. San Diego, San Francisco Giants a gana New York Mets ku skor di 12-4. Minnesota Twins 5, Cleveland Guardians ku skor di 4, 5-4. Bo tin Miami Marlins a gana New York Yankees. He, New York Yankees a kai tras no pisa Yankees a kai den lastu par di weganan aki. Miami ta dal nan 7-3. Chicago Cubs ta dal Baltimore Orioles ku skor di 5-3. Pittsburgh Pirates a gana Colorado Rockies ku skor di 9-5. Arizona Diamondbacks a gana Athletics Oakland Athletics ku skor di 6-4. Los Angeles Angels a gana Chicago White Sox ku skor di 8-5. San Diego Padres a dal St. Louis Cardinals ku skor di 7-3. Seattle Mariners ta dal Texas ku skor di 5-4. Philadelphia Phillies a gana Detroit Tigers ku skor di 2-0. Eseinan tabata e weganan di ayera. I pa awe nos tin San Francisco Giants ta na Pittsburgh Pirates, bo tin Minnesota ta na Detroit, Houston ta na Miami, Baltimore Orioles ta na Phillies di Philadelphia, Kansas City ta na Boston Red Sox, Cleveland Indians ta na New York Mets, Milwaukee Brewers ta na Atlanta Braves, Cincinnati Reds ta na Chicago Cubs, New York Yankees ta na Texas Rangers, bo tin Toronto Blue Jays ta na Colorado Rockies, Tampa Bay Rays ta na Los Angeles Angels i San San Diego Padres ta na Arizona Diamondbacks i bo tin por ultimo St. Louis Cardinals ta na Los Angeles Dodgers. Shownan e standing manera mi a bisa bosnan den American League East kos a kambia pisaki. Bo ta haña, Baltimore tabata dominá e tabla di posishon, awor aki, despues di e wikènt aki, bo ta haña Baltimore ta den bòm! Ai, ku masha straño mi, ma ya, e ta bèrdat. Bo tin, ken ta komendá, komandá e tabla awor aki? Ta Toronto Blue Jays, siguí pa Boston Yankees tabata tabata promé riba e lista, riba e den e tabla Americo, American League East. Mi karganta stroba mi. Ok, dus despues bo haña Baltimore a bai promé lugá, awor aki Toronto ta na promé lugá, Boston ta siguié, New York Yankees ta di tres, Tampa Bay ta di kuater i den último Baltimore ta, ya, esei nos no sa kuné lo bounce back bole bin na promé lugá. Esei ban wak ki ta pasa den e lastu sinkuenta, sesenta weganan. Bo tin Detroit den American League Central. Bo tin Detroit ta na promé lugá, Cleveland Indians ta na di dos lugá. Bo tin despues Kansas City Royals ta na di tres lugá, Minnesota ta na di kuater lugá i Chicago White Sox ta na di último lugá. American League West. Nos tin Houston Astros na promé lugá, Seattle Mariners ta di dos, Texas ta na di tres, Los Angeles Angels, ey Kenley Jansen hòmber nos sende Kòrsou nan jammer ku ta ku ta te den bòm asina, ma ya por último i por último nos tin Oakland Athletics den American League West. Nos tin National League East, Philadelphia Phillies ta na promé lugá, New York Mets na di dos lugá. Kinan tambe Phillies a kita New York Mets for e promé lugá. Unu tambe ku tabata bayendo malu, pero el a bounce back awor aki ku chèns riba wild card ku ta Miami Marlins. Por ta ta un tiki trempan pa bisa, ma pero si kos ta bai manera nan ta bai aki, bo ta haña nan ta batiendo bon awor aki, nan ta ganando nan wega. Ke men di Miami tin chèns riba e wild card si nan sigui manera nan ta bai aki. I di kuater lugá pober Atlanta. Atlanta Braves ta te di kuater lugá. Manera mi ta mira aki, si nan sigui manera nan ta bai aki, nan no tin chèns di yega pa e wild card. I den último último den bòm ta Washington National di American League East. National League Central, einan Milwaukee ta manda, el a kita Chicago Cubs for e promé lugá, pero bo ta haña ku nan dos ta bon bateyá awor aki, Milwaukee Brewers promé, Chicago Cubs di dos, Cincinnati di tres, Saint Louis Cardinals di kuater i Pittsburgh Pirates ta den bòm. National League West, manera semper hopi aña caba mi ta mira koki cu Los Angeles Dodgers ta keda prome lugar den e American, no sorry, National League West. Despues ta sigui San Diego Padres y di tres San Francisco Giants, Arizona Diamondbacks y Colorado Rockies. E sorpresa pa mi, ya sorpresa o e e locual di ta den American League East caminda cu Toronto awor aki despues basta tempo ta cue e prome lugar. Ya, mi ta spera cu nan por mantene pasobra nan ta hungando bunita baseball, bon baseball, ke men di bon bateo, bon picheo, esey ta conta den baseball. Dus esei ta beisbòl di Liga Grandi. Nos tin tambe pa bosnan di final di Copa America femenino. Esei ta de damasnan kaminda ku Brazil ku Colombia a bai final. E wega a keda empatá kuater kuater i tambe kaminda ku Brazil ta gana Colombia tòg sali kampion na pinalti la gan'é 5-4. Tambe bon wega anto einanan bo ta mira tambe ku e e futbòl di nos di aki banda di Zuid Amerika e ta un tiki mas agresief tòg ku esun europeo. Esun europeo ta muchu mas lento anto esei m'a konstatá den e weganan ei. Dus bo ta haña ku Danki Renny. Renny a manda e score pa mi. Masha masha danki. Anto dus esei tabata e futbòl di e damasnan. Bon bunita por sierto. E kos ei Brazil plus Colombia a domina e kos ei nan hunke hombre hende nan bin aki banda gana no tur nan gana Flamingo gana Real gana Seleccion di Boneiru paso bo ta papia fisica nan tambe tin pia diki duru hombre nos tin tambe pa bosnan. Lo siguiente informacion, esaki mañe di Renny Winklaar. E ekipo di Champs a ranca sali djasabra ey despues cu su miembronan tabata di vakantie. Ah, hopi great, miembronan a bay cu vakantie, ta hopi hende bay cu vakantie, shownan. Awor aki Boneiru ta ta bashi. Despues nos a wak den fin augustus nan a cuminsa yega. Nan a Nan a bai Rincon pa enfrentá e ekipo di Rincon Vets. Champs a sa di gana ku skor di 3-0 ku dos gol di Garindo Garindo Rapaela i un gol di Max Sicilia. E Max, no ta auto so Max a bende, e ta e ta e ta hinka gol tambe. Pa preparashon pa e Liga Bala Bala, manera hende bin ta propagand'é, Liga Bala Bala e ekiponan ta preparando p'e awor aki. E siman aki ta Deportivo di Renny Winklaar ta na beurt. Danki! Bon, esei ta un partisipashon den purá. Shownan. Nos a keda Boneiru dushi awe. Nos ta bai komersá ku un hende no deskonosí, un kabayero konosí na Boneiru wat betrèft flamingo. Nos tin huntu ku nos Anita. Kiko Anita ora bo fama mi a kòrda bon bon. Dus Anita bon tardi, kon a bai? Un tardi Rey, bon siman. Un tardi pa bo oyentenan tambe. Ok. Anita, bo ta den programa cerca mi un bia, anto nos a conversa tin diferente cos cu bo bisa cu mi a keda corda. Un di nan ta cu bo bisa mi, anto e cos ora cu bo ta pasando den, mi a bay riba caya seis ora aki, mi di, ey, bo tin rason, bo ta sinti ey pasobra bo ta bisa E team ya ba yama nan chikitu, pero ora nos ban wak e klasifikashon pa kaya seis, Independiente a bai number seis. E ora e min ta konte komo laga no bisa team grandi, pasobra el a sali di seis. Anto tòg bo tabata tin problema kuné pa bai kaya kuater. I einan bo a haña ku bo pensamentu a klòp. En por ta algu psikológiko Ku ta bo ta bo faya ku un team ku bo ta bisa, ah, esaki mi por gané? Ya, mi ta kere ku, ya, a base di konfiansa di hungadónan, anto, ya, un tiki di balotashon, leshon, afwezigheid di hungadónan, dus tur e ta hunga un ròl. So, ya, nos ta tin sparmentu di hungadó tambe, hungadónan ku dos karchi, tambe bo ta keda sin usa nan, pasobra tabata lastu wega di kaya seis. Anto ku e style ku bo a draai kaya kaya seis, prome ku e lastu wega bo ta pensa ku ya, bo no ta bai pèrdè, anto sorpresa ta kai. Sorpresa, ok. So bo mester den kaya tin papia, na isa pia, ke kon ei. Ami si mi a mira e wega, mi ta kere ku boso isa pia, pasobra boso ta hunga, boso ta anda hungando ku al mi kuerpo pa gana. Ke men di, pero Pa ami e sorpresa ku ta ta ku Independiente a bons bek bini empatá wega bai dilanti esei mi a kere einanan boso por a kai den otro un tiki ora esei a pasa? Ya, ami ta haña tremendo trabou di Independiente. Souiso nan ta tin mester mester dje punto pa nan klasifiká. Dus nan souiso bo ta verwagt ku nan ta bin kabei na djente. Mi ta kere ora ku nos a bai atras. E sinku tres ei, einan bo ta bo ta bo ta bai kai un tiki di otro. Einan ba ba pero wak bo sta hungando e feeling ei ku ora bo ta riba vèlt mi ta den tòg e ta hunga un ròl e momento ei bo sa kon bo ta hungando bo ta bo ta pèrdiendo Bo ta bisa, Mi ta den tòg, awèl mi ni mester di fòrsa ma pa gana. Bo e feeling ta klòp. e momento ei? Ya, pa ami no, pasobra ami ta gusta tene racha. Sí, Dus sí. ku bo ta bon bezig, bo tin keda bon. Anto esei ta e problema di nos ku si bo wak e wega bek tambe ku ora ku nos tabata atras ainda nos tabata purba pusha tot en met pa nos sikiera empata e e wega. Dus al final e ta keda zona den bo achterhoofd ku mi ta den tòg, pero lo bo no ke pèrdè e wega. Sí, Dus sí, un sí. empate ainda lo mi lo keda mas Sí, satisfecho sí, kuné. sí, sí, sí. Pasobra Wanneer mi, wanneer mi ta bisa bo mi a mira wega kontra Real ba duna tur ku tin, kontra Vitesse a sali number dos, bo, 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 mi ta haña tambe e ideanan tambe bo esnan a faya sierto momentonan i ya, verder ki mas bo por konta nos di e kaya seis? Ya, e kaya seis a base di preparashon. Mi ta super satisfecho, mi ta super satisfecho. Cosnan tin cu pasa pa bo siña di dje. Dus wanneer bo mester mira cu e wega con di Vitesse, nos a sali bin cu un par di hungador cu a bin reforsa nos, cu por nan a haci, nan a train un bia so. Dus tambe ta un rol cu conocemento, cu confiansa, keseinan. Anto ya, ta partinan di e show. Anto sobrá bo ta mira ku nos a batayá kada un wega pa nos por kue nos puntonan, pa nos por ta den kaya kuater. Mi mi ta tin kombersashon ku dos dos tres persona, nan ta di Real, nan ta bisa bo, úniko ekipo ku mi mester tene kuenta kuné ta Flamingo. Bo abo tin abo tambe tin e pensamentu ei, la esa úniko ekipo ku di tene kuné ta Real? No, ya, ami awor aki den kaya kuater tur kos a kuminsá di nobo, dus ami si ta tene kuenta ku tur hende, pasobra momento mira tur kos por pasa, manera e karchinan no ta kita, dus ta bai tin ku por ta bo por haña tres karchi el, anto ku bo ta bai faya na hungadónan, leshon por bati bo, dus kada un wega ta tres punto, tin un abo bo kohe bo puntonan pa bo ta den final, so awor aki nos ta na sero, tur hende tin bin bon. Bak, Boneiru Tin un problema, ya, pa años a a señala e problematica caminda cu nos hobennan nan yega, awor ki nan por yega te havo vijf, ke men di nan ta bay te cu dieshete tin cu diesocho aña nan ta keda Boneiru, ma despues djey pa bay hbo nan mester sali of tin bay mbo nan mester sali for Boneiru. E problem, e kos e boso tini en e momento aki, e problema ei? Sigur, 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 sigur. Ya, awor ki nos mes a perde sinku hungadó, sinku hungadó jeugd, ku eigenlijk tur esnan ku ta volg Flamengo tur hende nan sa, tur esnan ku a kere ku Flamengo lo kibra, a mira ku nos a batayá ku nos U dieshete foi komienso di kampeonato te ku awor ki ku nos ta den kaya kuater, anto sinku hungadó klave A bai Hulanda. A bai Hulanda, bai bai studia. Si, kuater a bai, un a bai Kòrsou. Kuater a bai Hulanda, un a bai Kòrsou. A bai studia. A bai studia. Oké, anto nan mester, ya, nan mester bai promé pa nan Si, mi ta kere dor pa ku nan klimatisá. Dor ku, ya, kampeonato mi ta kere mester a kaba tambe. Ya, Pa yüli. ya, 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 ya. Bai. Ya, Sí, bèrdat, tambe ta un bo tin rol. rason, bo tin rason. Esei mi keda kòrda den mi achterhoofd. E kos ei ta un problema ku nos tin, pasobra bo a usa un palabra ora ei ku mi tin ku bisa, bo di hopi hende kere Flamingo lo kibra, pero aña pasá ora ku boso a konfrontá e problema, anto Boso a bini ku un ekipo hopi hopi boso papia di U dieshete. Anto mi a bisa un di boso sponsornan mantené e ekipo ei huntu. Mi ta duna, mi a bis'é, mi ta duna boso dos pa tres aña promé ku boso bira kampion. Pasobra mi ta mira ku nan tin e talento. Boso dos ku ta Uruguay i ku ta Flamingo. Ta dos ekipo ku ta trahando riba nan jeugdnan. Pero atrobe Bo bo sa den den bo den bo pensamentu den bo kayente bo ta kòrda ey e muchanan aki tin bai studia e muchanan aki tin sali for e Boneiru anto e kos ei ta bira hopi fèrfelu pa ekiponan na Boneiru anto bo sa den pasado un ekipo ku ta tin e koi fuerte Ta Vitesse. Vitesse, ki ora ku ne tin un par di hungadó bon, yòn. Mi mes yega duna diferente nan lès, nan ta sali for Boneiru òf nan ta bai Kòrsou, nan ta bai Hulanda. Anyhow, bo ta haña ku bo ta pèrdè nan. Den e kaso asina ei, Bo bo mester bo ke men di bo bou op sierto eksperensia ku bo ta bisa ok e hungadónan aki ta bai pero prepará otro pa yena e burakunan. Sí, nos ta, ya, nos ta keda bezig konstant, nos ta keda bezig konstant. Al final e hungadónan ku ta bai nan e ta pa nan mes bienestar, pa un mihó futuro. Dus bo no tene nan. No. Dus bo tin un sigui bou op. Bo tin un sigui bou op, anto ku nos mira al final mayoria di hungadónan tur ta den mesun edat. Dus ku un par bai asina ei, bo tin bolbe kuminsá pero por ta nan ta mas yòn òf nan no por hunga senior ainda. Dus bo ta keda bezig pero e hungadónan ta tekòrt. E kos e hopi hende no ta komprondé na Boneiru ku Bo ta kai den tekort. Awor, pa bo yena e tekort tekort ei, einan bo ta haña bo tin ku hasi mufnan, zetnan, kaminda ku bo ta buska e hungadónan di Kòrsou, Rua, di unda ku ta riba e mundu aki. Ke men di ta dor di e bahí ei boso ta haña boso ta buska òf boso lo a buska tòg ku nan no a bai? No. No, dor ku nos sa ku nos lo a pèrdè mayoria, of ya pèrdè mayoria di hungadónan lo a bai studia kesei no. Dus bo ta haña bo ku bo tin ku kuminsá reforsá. Anto dor ku durante kampionato, promé ora kampionato kuminsá nos a sinta huntu, nos a kòmbersá tur e puntonan ei, anto nos a mira ku tin wega ku ta bai tin wega di eksperensia. Anto ora bo tin un team hopi hoben, nan ta falta net un tiki experiencia. Anto tur caminda nan ta pidi experiencia, pero nan ta laga bo haña e experiencia hungando. Dus nos a kies pa laga e hungadónan hunga pa nan haña experiencia, anto esnan cu tin caba ta join kabi yuda nan pa crece. Dus esey ta e parti cu nos a papia cu e. E grupo di Flamingo. Despues nos a bin tende ku no, tin mayoria hungadónan ku ta bai afó, nan ta bai studia, nan ta bai biba, anto riba ta ña bo ta reforsá ku hungadónan tòg djafó. Awor ei bo ta bisa asina, ke men di na dado momento na Boneiru mes tur e hungadónan ta den un ekipo, dus no ta sobra Hende sufisiente pa por por reforsá e ora bo haña bo outomátikamente. E pa ami e ta lógiko, pa ami e ta klòp. Pa komo ne, pa ami mi mi no mira nada straño den dje. Pero, un pregunta bo, Maginá bo bo sali kampion. Bo tin Club Shield di Concacaf. Bosnan ta riba e nivel e ta prepara mi no tin mester pa laga esa riba wega ma pero riba organisatie niveau bo ta dje leu ei pa haciele y con bo ta bay hacié? Ya al final training tur cos ta training dus ya organisatie tambe ta bon bezig dus cua directiva mes tambe ta tremendo directiva di Flamingo ta top na di kea. Nos como staff tambe plus e hungadónan ta bon bezig. Nos ta train normalmente dos bia pa siman. Kaya kuater a drenta tur hende ta duna nan granito. Nos tur tin nos famia, nos tin nos koyasi pero nos ta bezig ta train tres bia pa siman awoki. Dus al final ku si bo tin ku enfrenta un wega internacional ku ta bay tin tambe e ABC. Ta cosnan ku bo tin un train p'e, bo tin un tra p'e. Dus nos ta bezig ku ne fecha woki si. Nos ta bezig ku ne fecha woki. Paso prepara ta un proces, un proceso. No ta cos di djawe pa mañan. E ta lunas, siman, lunas, por ser tin ora aña ke men di. Ok, bo bisa e pide bon Copa ABC tambe ta great ku boso por un gele. Bos ke men di bosnan ta prepará si bosnan bira kampion bosnan ta bai Cup Shield, Club Shield. Sí, sí, sí. Sí, esei ta e meta. Esei ta e meta. Awor den e periodo des ke men di ku kampeonato a dus kaya seis a kaba a keda basta un par ratu. Te diestres ta kuminsá. Sí, te diestres ta kuminsá. Kasi un luna. Kasi un luna, sí, kasi un luna, sí. Mi konta, sí, kasi un luna. Awor, den e luna ei bo a train ku bo ke men di train, train ku bo ekipo so òf bo a buska otro ekipo pa bo train kontra dje, wak bo wega ke Sí, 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 sigur, sigur, sigur. Paso al final Maria bia bo ta train. Anto e kos ta wedstrijdritme. Dus bo mester wega tambe pa bo sa kon e hungadó ta para malu òf e kos ku e hungadó ta hasi ménos bon, anto pa bo koriger den training. Dus nos a hasi wega i training tambe, dus esei tambe ta importante tambe den e parti ku e kampionato ta para un ratu. Tur hende awor aki den Flamingo ta shen shen pa bai guera. No, si, sigur, sigur. Nos tin varios hungadó ku a bai vakansi. Si, si, si. Pero al final mi ta yegando training ku diesinku hungadó ku ta bin skerp i tur hende ta on top. Ma despues diestres bai final 30 di augustus, bo tin tur hende si. Den e momento ei hendenan ku bo tin no ta bai ku vakansi. No. No. Porque karchi ku lekshon so Sí, por karchi ku saka na un lekshon so. banda. Sí, sí, sí. Dus, anto, oké, bin bèk e hungadó di Kòrsou nan. Nan ta bibando na Boneiru òf nan ta bin hunga bai? Nan ta, nan ta, nan ta dependé ki situashon e ta. Anto tin hungadó ku ta akinan, anto tin hungadó ku ta bin hunga. Reforsá train, anto kaba bai bek. Ja, ja, ja. Nes bene laatste ki mes, mayoria di nan tabata tei. Oké, oké. Maki bo ta tende? Yui Maki be ta tei. Sí, sí, sí. Topa mi. Mi a top'é, mi di kuné, ey, bo tei kaba anto. Tambe e ta, e ta un push hopi bon Sí, sí. pa bos, pa, pa, pa Flamingo. Sí, sigur. Hopi bon, hopi bon. Kon e mes ta sintié e yu di Max Sumter? Mi a luida su nomber. Ruende Sumter. Sumter, Ruende Sumter, si. Kon kon e mes ke mende ku e ta sintié? No, souiso e ta ta un dje esnan ku a push mi mas tantu, el a motivá mi mas tantu, enton e tabata den Flamingo kaba tambe un tempu, nan a bira kampion ku Flamingo. Dus manera mi a aserk'é. El a bisa mi ku e ta kla pa duna un man. Paso ya mayoria hende sa ku òf ya nos tin dos tres aña kaba ku ami ta den Flamingo ku nos ta bezig ta drai ku un keeper so. Anto ku te ku aña pasá nos keeper prinsipal a leshoná ku ta nos keepers trainer mester a bai para den gol. Dus ya Ami ta wak a base di posishon, anto di base a base di loke ku bo mester. So si bo tin un krenwa mi ta kere bo ta bai komo un krenwa kaminda esun ta kore bon bon kaba. Ta p'esei e programa aki ta duna informashon tremendo hoor. Ni bo spekulá ke men di ta bisa kos ta pakiko mas hasié, dikon nos ta hasié, kiko nos a haña nos. I bèrdat ta ta Ora bo ta den e kos, bo ta bo ta haña bo konfrontá bo ku e problemátika, bo ta buska solushon. Awor kada hende lo busk'é di otro manera, pero kiper ta un kos hopi importante, hopi hopi importante mes den den futbòl. Mi no sa, den beisbòl ta e pitcher tambe ta hopi importante. Mi sa ku bo mira e wega Di mucha muhénan di Europa e championship e keeper di Alemania kon e mucha kino ta saka poko bala increibel anto einan mi ta bisa mira ku bo tin un bon keeper Bo ta yega hopi leu. Sí, sí, sigur, sigur. Sigur, sigur. Di, ya, na ultimo na penalti nan a saca Alemania, ma pero esey, esey ta, ta, penalti ta, ta Cincuenta, fifty cincuenta, fifty. sí, Bo como sí. ne, final di bon pa yuda. Bo ta den of ta fo. Dus, Sigur, sigur. pero el a, den wega no, el a sa ta tin un bia e defensa a Kòp un bala malu. Ah, sí, sí, el a Ai bek, ku e bek, ta bek. bai, ei, Saké, e sí, mucha sí, mo- bai no, anto ku doló, nan ta bisa ku hopi doló e ta e ta keep, anyhow, hopi great. Ke men di, bo ta buska manera un yu di student di Sumter, mi ta kere ku ta un bon sèt esei ta, pasobra un keeper Por yuda bo gana un Sí, wega. esei ta sigur, esei ta sigur. Anto ya, eigenlijk e e kos ta den nos seno, pero tin bia ku bo ta tres'é pa evitá mal komprendementu. So e kon aki tur hungadó sa bon bon kon nos a traha ku refuerso, kon nos a manda buska hungadó. Dus den nos team, nos mes ku nos mes no por tin mal komprendementu. Esei ta pafó nan pa spekulá, anto ya, ta mayoria bia ora bo ta pafó, bo no sa ki ta pasa paden. Ketu bo tin keda si bo kos. Kiko bo por bisa e fanátikonan di Flamingo? Kiko bo por bisa nan? No, ya, mi ta kontentu ku nan, pasobra mi sa mira nan den den stadion, pero mi ke mira mas. Pasobra pafó riba kaya mi sa topa hopi mas fanátiko ku mi ta mira den stadion. Sa wak e kaya kuater, nan duna nos un boost, mi ta kere nan ta pone ku nos tambe ta lanta mas fe soño, dal nos un gritu den stadion pa nos hasi trabou. Ki yama meneer atrobe Emerenciana? Realidad su nòmber, un saludo p'e. Esun ku ta papia o piscina aki bin ku su ku su triangel toka. Nos te me Berna. Berna, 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 un saludo pa Berna hoor. Ki ko fanatiko Fiel fanatiko. Fiel di Flamingo e Ron Rosario. Bo sa? Hende aki nan ta bon mi Maggie, un saludo pa bosnan tur. Exitoso nan den e kaya kuater aki. No, mi ta spera e kaya kuater lo bira un Tremendo kaya, e lo bira lo tin bunita wega, mi ke mira wega sin agresividad. Kon, by the way, kon bo ta prepara pa esei? Kon bo ta prepara pa esei? Ke men di, bo mes sa, bo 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 ta sali ku bo esnan ta sali ku Vitesse, si ku Vitesse. Ya, Vitesse kon ku bai bin bo sta lucha bo sta, pero e problema ta Independiente, paso Ku bo mira bon independiente mi ta haña personal e haña ki nan kabesa fria hopi kompará ku aña pasá. Anto nan mester a realisá pa nan adaptá na Boneiru na nos manera. Anto ki ki bo ta pensa di nan ora ei? No, awor nan ta e laatste wega mes bo ta mira ku nan no a pèrdè fe. Nan a keda bringa te final ku nan a kue tres punto for e Flamingo. Dus pa ami bèrdat nan a baka bes, nan ta mas trankil, nan ta hunga purba nan hunga mas bala. Anto eigenlijk ta esei nos ta bin hasi, nos ta bin hunga bala anto pa nos bai kas pasobra nos tur tin nos famia na kas anto nos tin trabou, nos ta kome ni bebe dje koki. I bo ta preparando tambe Flamingo pa laga nos bisa pa resistí kontra kualke desishon robes ku un rèfri por tuma? Sí, sí, sí. So nos tin mental training, nos a nos a mental training, nos ta hasi nos team buildingnan, nos ta kòmbersá, direktiva ta kok ta keda strès riba mi tur dia pa papia, pa karchi, si rèfri tuma un desishon bo no por kambi'é. Dus al final hende nos ta, nos tur por faya. Dus nos ta papia hopi, anto ku bo mira e flamingo dje aña aki, Bo no por mira masha agresividad. Nos ta bin pa nos honga nos bala. Tur hende tin nan sintimentu si. Natural, natural. Pero nos ta bin pa nos honga nos bala. Wak, bo sa, bo por, bo por reakshoná, laga no bisa un tiki ferfelu tin ora, pero bo mester koel af un bes. Bo mester, bo mester di train reaksho, reakshoná, ka, a kaba. Ban sigui. Awor, Tin ora bo ta reakshoná ke ta murmurá, bo ta daña bo mes wega. Sigur, sigur. Anto e kos e hopi hungadó, hopi hende ta komprondé. Manera, mi a duna bo un ehèmpel, mi sa kia bo a pensa esei la, mi sa un situashon ta pasa, e rèfri ta fluit kontra bo. Despues e mes situashon ta pasa, por ehemplo, e ta fluit p'e tim kontrali òf e ta hasi un kos. Kon bo ta prepará den e situashonnan ei? Ya, enanan ta kapitan lo tin ku tuma akshon. Kapitan tin tuma akshon. Abo komo persona lo bo ta rabia. Lo bo ta rabia pasobra si bo a fluit esaki, anto ora e sosodé dje ban tambe bo tin hasié. Comprende? Pero ya, den nan bista tambe nan ta mira loke nos no ta mira, anto nos ta mira loke nan no ta mira. Pasobra mi ta bis'é tur ora na bos. No, no, ma esei, ma esei ta un algu ku no tòch aki, ta un algu. Sumamente importante pa bo prepara bo ekipo pa evita kachi paso bo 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 ku bo yega final bo lo ke ta den final awo bo bo mester haña kachi ora bo mane dus of ora bo haña kachi me ta ta handrem bo hala pa ultimo e ora bo tin ku tuma hende bo a di hasi pa skapa bo no pero. Verder, Flamingo ta den bon preparashon, Flamingo t'ei mi ku Renny nos a keda, mi sa ku ne ta bai dor pa bosnan kuater bini serka nos, pero mi sa kon Renny su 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 schedule ta, paso ami tambe di ocho pa diesdos mi lo no ta bai t'ei, ke men di mi no por E so por ta por pidi bosnan, ya bo ta trese un, bo sa un style di debat di kon abo ta pensa ku bo ta bai sali kampion, bo komo ta kontra tur e otro dos tresnan, bo komo ta e pregunta pa tur dos, pero en todo kaso mi ta hopi great ku bo bini serka nos mesa, mira Boris ta kantando strike aki, safe safe ora a yega ke men di. E ora ei danki pa bini i. Mas éxito, éxito pa Flamingo. Nos ta bai wak kiko bo ta bai presta den Kaya 4. Ah, sigur, sigur. Danki pa invitashon. Ok. Bon, danki ruman. Nos ta check te otro un bia. Bon? Ok. Eh eh, 12 i 43. Ke men di ta ora pa tira kuminda den stoma, pero shonnan, mi tin ku bisa bosnan ku Omiras ta ku fakansi, manera ku nan habri nos ta anunsiá esei, ke men di nos tin ku wak, nos tin desviá bai otro kaminda, ma esei manera ku nan bin bèk ta Omiras. Esun si ku ta ku nos, vakansi o nos vakansinan t'ei ta Flamingo Heavy Equipment di Robby, Soliana i Willy. Ta ofresé bo 24 ora di dia for di shetor te den oranan di lat di anochi. Di djaluna pa djadumingu servisio pa chupa berput i tambe laba bakinan grandi. Bakinan ta wole stinki manera nan ta bisa sakami wayami. Hombre, palabra wòti, defuntu wòti esei ta. Bo tin e baki grandinan i tambe nan ta duna servisio tambe di loader, bobcat, vacuum truck, nan tin Backhoe, nan tin bulldozer, tur eseinan nan tin. Yama nan, yama nan na number di telefon 786 25 55 of 785 37 03 of ultimo 700 64 79. E e pantaya di mi telefon kibra. Mi iPad a a faya. Mi iPad su bateria no ta karga. Ai yen kos tin ku bo ta haña e e problema kuné. No, shonnan, e problema a pasa pa olvido. Pasobra for di dia ku iFix Technology t'ei e ta situá na den Anchi Ambuana. Nan ta ofresé bo tur marka di telefon i iPad. Nan ta drecha tur tipo di telefon. Nan ta bende asesores tambe, etcetera, etcetera. Yama nan! Yama nan na number di telefon 786 4 bia 3 3 3 3 3. Ata, tende ki kliko ta shushi kaya, ta shushi yen tera, yen pieda, bo mester tene nan limpi. Kanti kaminda, aicho rama ta krese, mira ki stroba bo pa bo ora bo ta kore bo outo pa bo mira e bo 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 dilanti, etcetera. Burikunan ta sali den kaminda, bo no ta mira nan so nan ta sali fe trai rama. No, e kos ei a pasa pa olvido pasobra mester sweeper ta ofresé bo mashin pa bari kaya. Nan ta limpia sofá, tapijt, stul, laba kliko, laba bentana, glas, onderhoud veld pa yerba ofisial, limpiesa den ofisina. Nan tin e kapploeg, wanneer mi ta bisa ei, ku e kapploeg aki einan nan ta tene kantu di kaminda limpi limpi. Anto nan ta limpia kantu di kaminda. Nan tin mashin pa limpia. Nan tin kolkzuiger. Tende aki, nan ta limpia auto. Nan ta importá tambe produktonan ku por hasi limpiesa kuné. Nan ta situá na Kaya Pos di Amor 22. Yama nan, yama nan na number di telefon 7953 òf 700 09 53. Shonnan, ora ku bo ta papia di empresa lokal no, ta un empresa lokal tin ku ta bende webu. Anto esei ta Punta Blanco Chicken Farm. Punta Blanco Chicken Farm ta ofresé bo shownan tres galiña pa solamente dies dòler. Webunan di Wing ta e webunan mas dushi na Boneiru. Esta Trump a bisa, Tende ki webunan di Wing ta dushi, mi ta bin kumpra webu na Boneiru, webu di Wing. Amo la dal su papiamentu den ku accent ingles nan aki. Masha great mes hòmber. Mi sa ku tur hende por a tende koe hòm riba riba Facebook e koe ta kore. Mira aki bo ta tende kombersá na papiamentu ku ne ta bin kumpra webu na Boneiru pasobra e webunan ta salú. Bo por yama Wing no na number di telefon tres bia shete sinkuenta dies dos. Shonnan, tende aki, bo tin problema pa hasi bo potret grandi, bo tin problema pa drecha bo tesis, bo tin problema ku bo mapa di kas, bo ke hasié mas grandi, bo ke doblik'é, bo ke hasié tripel, kuater bia, sinku bia, tende aki, esei ta Obersi, Obersi Group, Obersi Group Bonaire, situá riba Kaya Grandi, telefon shete djeshete, 87, 41, ta. Nan ta duna bo tur servisio di kopí, ke men di tur tur kos ku tin di haber ku ku ofisina, nan ta yuda bo kuné. Tur mashin nan tin pa hasi potrèt grandi, plasifiseer, hasi tur e kosnan, e kopianan. Awèl, pasa seka nan, pasa seka nan na Kaya Grandi manera nos a bisa shete dos, promé ku bo pasa ku bo tin algun pregunta, bo yama nan na shete djeshete. Ocho, shete, kuarenta di unu. He e container, mi container keda pegá shonnan na unda? Un ta interesá mi na unda. Esei ta interesá mi riba e mundo aki. Tur pais bo por buska bo container, anto úniko kaminda ku bo mester ta, ta na Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria 12. Nan number telefon ta shete djeshete seis sinku sero dos. Nan ta yuda bo trese bo karga òf bo konteiner di for di pafó te na Boneiru, dirèkt na Boneiru shownan. Awèl yama nan, yama nan na number telefon shete djeshete seis sinku sero dos. Rocargo Services shownan. Hombre, lagi nèk ta nos sponsornan ku ta fiel fiel. Anto a pa ultimo dia di tera kòrá tende ki mi haña hopi reakshon dia dos kaminda ku nos a shoot un vuurwerk pa tera kòrá ei te shelu a bira blanku shownan esei tabata Rey Fireworks bo tin Rey Fireworks e ta sòru pa bo haña Tur bo shownan, na tur aktividat. Bo hasi sinkuenta aña, bo hasi sinkuenta aña kasá, bo hasi bintisinku, kinseñera, tur, tur, tur. Bo tin evenemento grandi ku bo ke hasi un vuurwerk show na final òf na kuminsamentu, esei un ta un ta problema, pero bo tin ku yama Rey na number di telefon shete ocho sinku, nuebe tres, seis sero òf shete nuebe sinku, sero tres setenta. Kòrda shete siman promé ku e dia di aktividat, ya nos a sinta, nos a papia hinka tur kos den otro, pidi vergunning, shownan, paso despues di dies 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 tur kos bira ku ta bai ku vergunning, tantu yen yen kos bo tin ku hasi yena bo papelitonan, mira aki, yama rei. Yama Rey, manera mi a bisa bo, na numero di telefon 7859360 y 7950370 y bo ta haña bo vuurwerk show den Panchi Shownan. Danki y te mañan cu Dios su poder.